Сәлеметсіңдер ме? Здравствуйте. Бүгінгі сабақта біз сіздермен зат есімнің септелуімен танысамыз. Сегодня на уроке мы познакомимся с вами со склонением существительных. Сонымен, қазақ тілінде 7 түрлі септік бар. Итак, в казахском языке есть 7 видов падежей. Олар атау септік, именительный падеж, ілік септік, родительный падеж, барыс септік, дательный падеж, табыс септік, винительный падеж, жатыс септік, творительный падеж, шығыс септік, исходный падеж және көмектес септік и предложный падеж. Енді әрқайсысына жеке-жеке тоқталсақ. Теперь давайте остановимся на каждом из них. Сонымен, атау септіктің сұрақтары кім, не? Вопросы именительного падежа кто, что. Они обозначают название предмета. Например, автобус. Ілік септіктің сұрақтары кімнің, ненің. Вопросы родительного падежа кого, чей. Они обозначают принадлежность предмета. Например, автобустың. Үшінші септік барыс септік. Сұрақтары кімге, неге, қайда. Третий падеж – дательный падеж. Вопросы кому, чему, куда. Они обозначают направление. Мысалы, например, автобусқа. К автобусу, по направлению к автобусу. Табыс септік, винительный падеж. Сұрақтары кімді, нені, кого, что. Они обозначают предмет, на который направлено само действие. Мысалы, например, автобусты. Көрді, увидел, что? Увидел автобус. Бесінші септік, жатыс септік. Пятый падеж, творительный падеж. Сұрақтары кімде, неде, қайда. Вопросы у кого, в чем, где. Они обозначают местонахождение, возраст или же время. Мысалы, например, автобуста, в автобусе. Алтыншы септік, шығыс септік, исходный падеж. Сұрақтары кімнен, неден, қайдан. Вопросы от кого, из чего или же откуда. Они обозначают начало любого действия, сравнение предметов между собой и обозначает материал, из чего сделан предмет. Мысалы, например, автобустан, из автобуса. Және соңғы септік, көмектес септік. И последний падеж, предложный падеж. Сұрақтары, вопросы кіммен, немен, қалай. То есть с кем, с чем или же как. И обозначает совместное действие или образ действия. Мысалы, например, автобуспен. На чем? На автобусе. Келесі кестеде қандай сөздерден кейін және қандай дыбыстардан кейін қажетті жалғауды жалғауымыз керек. Давайте с вами познакомимся в этой таблице, после каких звуков, букв нужно добавлять соответствующие окончания. Атау септікте жалғау жоқ. В именительном падеже нету окончаний. Ілік септіктің жалғаулары. Окончание родительного падежа. Ның-ның, тың-тың, дың-дың. После гласных и сонорных м-ның добавляется окончание ның-ның. Мысалы, например, нанның, хлеба, кесенің, пиалы. После глухих и звонких БВГД добавляется окончание тың-тың. Мысалы, например, заводтың, завода, сүттің, молока. После звонких и сонорных ЗЖРЛ и У добавляется окончание дың-дың. Мысалы, например, қойдың, овцы, жердің, земли. Барыс септік, дательный падеж. После гласных и сонорных м-ның добавляется окончание га-ге.
Мысалы, например, анаға, маме, сәнге, к моде. После глухих и звонких б, в, г, д добавляются окончания қа, ке. Мысалы, например, кітапқа, книги, бетке, страницы. После звонких и сонорных з, ж, р, л, и, у добавляются окончания ға, ге. Мысалы, например, қызға, девочке, үйге, домой. После окончания принадлежности первого и второго лица добавляются окончания ае, например, анама, маме, акене, отцу. После окончания принадлежности и третьего лица добавляются окончания каки, например, оқушысына, ученику, жеріне, земле. Табыс септік винительный падеж. После гласных и сонорных м, н, ң добавляется окончание н, д, н, д. Мысалы, например, баланы, ребенка, нанды, хлеб, ешкіні, козу, жемді, корм. После глухих и звонких б, в, г, д добавляется окончание т, т. Мысалы, например, лақты, козленка, бетті, страницу. После звонких и сонорных з, ж, р, л, и, у добавляется окончание д, д. Например, мысалы, экипажды, экипаж, гүлді, цветок. После окончания принадлежности третьего лица добавляется окончание н. Әкесін, отца, тауын, гору. Жатыс септік. После гласных и сонорных м, н, ң добавляется окончание дади. Мысалы, например, айнұрда, уайнур, білімде, в знании. После глухих и звонких б, в, г, д добавляется окончание тати. Мысалы, например, кітапта, в книге, етте, в мясе. После звонких и сонорных з, ж, р, л, и, у добавляется окончание тоже да, де. Мысалы, қымызда, в кумысе, үйде, дома. После окончания принадлежности третьего лица добавляются окончания нда, нді. Қасында, рядом, үстелінде, на столе. Шығыс септік, исходный падеж. После гласных и сонорных м, н, ң всегда добавляется окончание нан, ден, нен, ден. Мысалы, например, оннан, из муки, ауладан, с двора, со двора. Әкеден, от отца, әннен, из песни. После глухих и звонких б, в, г, д добавляется окончание тан, тен. Геологтан, от геолога, ірімшіктен, из творога. После звонких и сонорных з, ж, р, л, и, у добавляется окончание дан, ден. Қатардан, из ряда, шөлден, из пустыни. Және соңғы көмектес септікте үш жалғауын қалай жалғанатынын қарастырайық. И давайте рассмотрим с вами, как же добавляются окончания предложного падежа. После звонких и глухих б, в, г, д, звонких б, в, г, д добавляется окончание мен. Например, мысалы, жұбаймен, с супругой, әкеммен, с отцом, сенімен, с тобой. После звонких и сонорных з, ж, р, л, и, у добавляется окончание пен. Например, құртпен, с куртом, педагогпен, с педагогом. После окончания принадлежности первого и второго лица добавляется окончание бен или мен. Мысалы, например, аспазбен, с поваром, гүлмен, с цветком. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. На этом наш урок завершен. Спасибо за внимание.